Ka suurkiskjad loomulikult saavad kasu sellest pesitsusrahust. Tegelikult oleks vaja karudele nii öelda raierahu juba varem, sest et karupojad ju sünnivad juba veebruaris. Ja kui seal tehakse raiet, siis tihti need pojad hukkuvad ja sellest on kahju. Et see otseselt mõjutab ikkagi see raie tegevus karude nii-öelda talvune ajal otseselt mõjutab nende käekäiku. Ja ka hundid, kui nad on valinud omale ju selle pesakoha ammu enne kevadet juba välja ja kui seal hakkab nüüd raie ja kui peaks olema, et aprilli lõpus hundiema on otsustanud need pojad seal ilmale tuua ja seal raie hakkab, siis ta peab need pojad mujale viima varupessa, kui tal muidugi on seal varupesa ja ka seal pole raiet toimunud. Ja tihti võivad ka pojad hukkuda selle käigus, kui emahund siis nad teise pesse siis transportib. Ilves samamoodi, ka nemad on õrnas eas sellel ajal, kui ka linnud pesitsevad. Ja selleks oleks vaja ka nii-öelda kiskjatele oma nii-öelda pesitsusrahu.